Hola, un saludo muy cordial de parte de mi alias, Astar Sheran. Soy fundador del Grupo GIO, Grupo de Investigación OVNI de Guayaquil, Ecuador. El día de ayer, aprovechando que ya estamos en verano, siendo ya las 10 de la noche, salí en una vigilia de ovnis. Ya siendo las 12 de la noche, vi un objeto volador que se lo podía ver a simple vista. Cogí mis binoculares y lo comencé a seguir. Y me di cuenta que el objeto se acercó a gran velocidad hasta donde yo estaba. Se detuvo más o menos a una altura mía, por encima mío, y un edificio de 9 pisos. Cogí mi filmadora rápidamente y lo comencé a filmar. Se sentía mucha energía en este lado de la zona donde yo estaba parado y el objeto encima mío. Así que comencé a grabar y a grabar. Una grabación más o menos de unos 3 minutos. Llegué a la casa para ver el video y pasarlo aquí en este muro en YouTube, y me di cuenta de que solo salía el audio más no el video. No salía absolutamente nada del video, solo se escuchaba el audio. Ahora me gustaría que ustedes escuchen el sonido que se grabó de este objeto no identificado. Estos fueron los sonidos que se grabó el día de ayer en la noche. El objeto identificado, no identificado, era como un plato sopero de color dorado, pero pulido y sin brillo. Solo hacía este ruido, nada más. De ahí el objeto estuvo más o menos encima mío por unos 2 minutos y medio a 3 minutos. De ahí el objeto saltó a gran velocidad al espacio y desapareció. Esta es la experiencia que les puedo contar. He tenido otras y más adelante les voy a enseñar. Se despide de ustedes Astar Sheran, fundador del Grupo GIO, Grupo de Investigación OVNI en Guayaquil, Ecuador. Gracias.